Ua paub zam muag noog noog kawg. Nkawd ib niam tub. Tus ntxhais. Es koj noog nws ua tsi aw? Nyob los? Tseem muaj mov noj pom? Mov nom pa tau, nom muab ib hnab mov ntaum, noj tau pas kuv ib hnab no, qhuav ob hnab kuv txua, nws cov mas nom muab mas. Tsis muaj taws rauv los? Taws los tsis muaj, coj muab kom peb tais no, khib khib los tais no, nyob kuv na has na, lawv khib tau mas ob khib no, thauj xa kuv los, lawv kuj tau tau tas thiab los. Kom nws pais Hmoob npaj kuv pab kuv qhua ib tsheb thauj tuaj kuv tau no, no nws tias ces tav no nws tsis tau thauj tuaj, cov hnub no Tej lub no ces pab lub no tsis muaj tub muaj ki. Ho tseem muaj ub no ntxuag mov pom? Puas muaj zaub noj? Tau los? Tsis mas tsis noj li. Hnub ib es kuv twb muab nyiaj kom Zoov yuav mij tej los koj noj no Zoov puas yuav? Yuav los? Zoov koj puas yuav mij koj niam noj no hnub ib na? Yuav los? Peb cov nyab xas las. Nyab xas las. Zoo nkauj. Nyab xas las. Ob tug hluas nkauj. Phav hnub mas xuv tsis yog plaub hnub, phav tib hnub xuv. Es mus los cov khub plaub, mus koj txiv thiab Pov los cov khub plaub. Qab no nkaus li poob ntsej muag tsis tsawg los ua cas nkaus li ntsej muag nrov nrov, mluas mluas. Tsis yog poob ntsej muag, yog tsaug zog los. Xav tias nkaus li poob ntsej muag tsawg. Kuv ntsia nkaus ntxiv poob ntsej muag tsawg. Poob tsis tau, tsis muaj tsis txaj muag los. Ntxawm Zeb koj puas txaj muag na? Tas tsis txaj li. Ho neb niam tais puas txaj muag? Puas txaj muag hais tias yus tub nkeeg na. Ntxawm Tub koj puas txaj? Noj ob tais qhaub poob ua. Kuv noj laj xwm tas na. Koj tsis qab los li, tsis koj noj tau ib qab laj nyoos los. Kaj ntug no ces lawv tseem mus tsev tag lawm, tshuav peb xwb ces peb tseem so diav. Peb do nyas xa las na. Ib co poj niam zoo nkauj no. Tus no tsis muaj txiv tus no. Yog koj mas muaj, tsis tus nram no. Tsis twb yuav rau ces nqa los ntim li mas. Muab rau kiag rau neeg tuaj neeg mam zaum na. Peb tus nab loj ua nyas xa las tus no. Es koj tseem tias wb tus me xej ua leej twg ntxiv lawm los? Ntuj, neb tsis hnav peb, peb yog hnav neb. Thaum twg nej muaj nqaij neeg noj tej hnav nej pob. Los niam Pov, niam Pov. Tsis tuaj saib wb li. Nyab Pov, koj kuv tus me xej thaum koj tuaj kuv tseem pub nqaij kuv pub mov, mov mas koj muaj, kuv pub nqaij kuv pub nyiaj tib si rau koj. Kuv pub khaub ncaws koj hnav. Koj txhob, tsis tsam koj ua xwm koj tsis ua ntawd thiab. Peb ua nyas xa las na. Peb cov no ces yog cov ua nyas xa las. Ib co ntsej muag zoo no xwb xyov ua puas ntxim qab li ntuj. Tsis qab kawg li na. Yog tias peb ua tsis tau zoo los qhia los rau peb los zaum peb ho xyaum nawb. Peb coob coob li no ces peb tsis tau rau mov. Neeg coob kawg li na. Cov ua hauj lwm yog peb nyob rau nram no na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv caw tuaj noj mov na. Peb sab ces peb los noj qaub no na. Yog koj lub kuv lub no na. Koj lub muab rau no ne. Sab heev mus ntxawm nyob ib hmos sab yog. Cas kuv pom koj nyob txhua rooj tshoob koj tsis sab na los ntxawm. Tej no neeg nquag, neeg zoo li peb tej no muaj tsawg leej. Yog, cov neeg nquag nquag ib yam mus ntxawm no tsis muaj. Hluas nkauj. pob tw twg kuv tag ne mas. Zoo nkauj, zoo zoo nkauj, pob tw ntsia zoo mas. Poj Cua, tus no Poj Cua ntsia nom hnub yus thiaj tau tawm YouTube mas. Ntsia zoo mas twg, hnub yus laus thiaj pom yus pab. Zoo nkauj heev, tsis tau muaj nrauj li na. Ib tug tus no thiab, tau muaj nrauj. Thiab muaj muaj nrauj. Zoo nkauj. Ob tug tom no thiab. Muaj tsi na. Tshaib plab tsis noj mov tim tsev tuaj noj qhaub poob na. Kuv tag tshuaj tod los, koj tsis tag tshuaj zoo nkauj no ne. Zoo nkauj xum na. Nkauj xum na, leej twg xav yuav ces tuaj. Leej twg xav yuav ces tuaj na. Nws yog Mws Xoom ces nws tseem zoo nkauj tso ob tug Mws Neej no yog. Ib teg kuv tau yuam kev, kuv tau yuam kev tias neb Mws Xoom os es koj yog Mws Neej. Twg xav tuaj yuav tuaj na, muaj li peb tug me nyuam lawm nyaj lawv pub dawb xwb, lawv cov poj nrauj na lawv tsis yuav nyiaj lawm. Lawv tsis yuav nyiaj lawm, tej pub dawb xwb na. Thaij no neeg thiaj pom tias zoo nkauj cas pab. Thaij tej pob tw tej tes taw thiab lawv thiaj pom. Thaij no neeg thiaj pom tias zoo nkauj cas. Thaij me tes me taw koj twb tias yus xaiv poj niam kom xaiv tes xaiv taw li lawm nyab zeb. Tes taw tsis mas ntsuab xiab. Tej no yog taw nquag xwb. Taw nquag tsoo xwb na. Tus no noj koj pub hneev tiag. Ib sij ib tag ib sij ib tag tod lub plab loj tag npaum no lub plab cuag tus me nyuam cuaj hlis xwb. Yog niam koj lub loj no koj nqis os? Nqis zog los? Koj seb tsis tau noj dua dab tsi tuaj noj ntau ntau tsau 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 plab tsa thib no. Tsis muaj kas yuav ntuav thiab no. Mos ntxawm txawj txawj ua, mos ntxawm ua peb noj, yog mos ntxawm rov tsi peb cia tsam tsam plab. Es cia qoj qoj no. Zoo nkauj heev, nkauj mos laus li. Ib tug no thiab. Ob tug ne, tus nkauj mos yaj, tus nkauj mos laus, tus hnav tiab nkauj mos yaj, tus hnav riam nkauj mos laus na. Noj qaub heev tiag. Noj qhaub poob los noj heev, noj qaub noj heev li os. Tsis poob nyiaj ces noj yog. Tseem noj heev zog tau niam tais pob. Qhaub poob no yog iab niam wb ua. Qab qab. Dua nim tsis qab koj sib tais. Tus no wb ua. Dua qab kuv muaj koj sib peb plaub tais na. Vim yog zoo phooj ywg tsis qhia qhov tseeb los. Tus nkauj Muaj Yaj na, leej twg nyiam tiv tauj tau na. Tus nkauj Muaj Yaj loj siab heev. Nws tsis muaj txiv, nws niam tus ua zoo nkauj tom no na. Nws niam tus ua zoo nkauj nyob tom no na. Tswb, ntsia no Tswb. Tus nram no hluas nkauj. Tes taw loj heev, tus nkauj Muaj Yaj ne ces zoo nkauj heev. Zoo nkauj heev. Hluas nkauj Muaj Lauj na, lub npe hu Cua no na. Zoo nkauj heev. Tus no, ntsia mas Tswb. Zoo nkauj heev. Nkauj Huab, ntsia no Nkauj Huab. Zoo nkauj heev, tus nkauj Muaj Yaj no na. Loj siab na. Zoo nkauj heev.